Norok tamni bagwi tini oro mwtai rilaimani? Chini mo agi o chini bukhukni rok man gwnang. Agi kaming ni agi purba purbuni kaming ni o kaming ni man gwnang bukhuknwi Hariyama bai Khariyama. Borok agi swng haino borok muisu. Ahai phano mwtai chai thangkha hwnkhe chwng bono mwtai hwnwi no maniwi chini chamung nwngmung no twiwi chini chamung hwnkhe nini khamka chatang rok muya chakhwi, nini sobai awanduru rok khamka pengwi nini orai rok pengwi chwng chini chamung nwngmung no chwng tubui chwng tini Kali puja. O Kali puja ni dino no chwng obo hai khe chini agini purba purbini chamung nwngmung no twiwi chwng ama Hariyama bai Khariyama no chini nukhung hukung ni kaham ni bagwi chini takhuk bukhuk chini bukung bara kaham ni bagwi chwng kwlwgwi tongmani chwngno teibo sicha rinani wngthung. Chwng ham, chwng eko liya, chwng hamliya, chwng chaliya, hwnkhe chwngno teibo chari rinani wngthung hwnwi chwng chwngno thansa chini bukung bara no thansa khai toninani wngthung hwnwi chwng borok bono tini o chini ama Popsori ama twisa o chwng buj barok phaio. Obo bo jaga o mwtai rijak? Chwng eko oro no ama Popsori twisani twisa o chwng buj ri phaikha. Mo jaga ni bumung? Mo jaga ni bumung khe ama ma Popsori ni twisa. Obo je tini simi da rijak na bophuru bophuru mwtai rila? Chwng 16 bosor wngkha, taklai bai 17 bosor choli tongkha. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe Anjali Debbarma, ani o jaga o no sthayi Mongia Kaming, bazar gana no ani para.